diferente, né? Tem essas coisas agora, a gente tem que passar aí. Mas se Deus quiser, voltar a jogar lá.